Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Kuti dziko lonse lidziwe kuti avauma omwenso amafuna kupikisana nawo pa chisankhochi pa tikiti ya chipani cha Assembly for Democracy and Development ADD olemekezeka Dr. Kassim Chilumba alembera kalata ku commission kuti dziwitsa kuti basi iwo asiya sapikisana nawo pa chisankho cha president. Mwina ena maona kalenda kuti inasintha chifukwa chimene inapangira zimenezo chifukwa choti iwo atilembera ife kunena zoti sapikisana nawonso. Zikomo Ambuye akudalitseni bambo Mafuliro amkhoza kubwera kutsogolo kuno. Zikomo. Zomwe kwambiri Chief Elections Officer Mr. Andrew Mpesi. Amayenda abambo tikupitirira ndi mwambo athu pano ndipo kuti tikhale tikuitana a candidate kuti abwere kusogolo kuno. A candidate akabwera kusogolo kuno apita mbali yawoko pa microphone ali apo asanakhale pasi. Ayankhule pa microphone ipo kutionetsera kutiululira kuti a running mate awo ndi ndani. A running mate akakutchulani kumene muliko ngati muli uno muyenera kubwera kusogoloku kuzakhala limodzi ndi a candidate. Akationetsa a running mate akakhala pa mipando apo ndi kusayinira code of conduct. Akasayina code of conduct abwera kusogolo kuno ndi kuzapereka kwa apa mpando a Malawi Electoral Commission. Code of conduct osayinira ndi candidate ndi secretary general. Ndi tipempha kuti pamene a candidate akubwera a secretary general aperekeze. Bwerani a candidate. Thank you. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Make chair, a Chief Elections Officer. Lino ndifanda kuonetsereni running mate yanga ndi Edward Kampanje. Zikomo kwambiri tiapempha candidate a running mate awo ndi a secretary general kuti akakhale pa mipandoyo kuti akasayinire code of conduct. Chabwino amene ndithu a David Mbewe kulengeza kuti asankha a Edward Kampanje kukhala running mate wawo ati ndomwe ayende nawo pa chisankho chimenechi. A Edward Kampanje mmodzi mwa omenyera ufulu anthu mdziko lino ndi amene ndithu amene mukutionera pa Zodiac mutha kuwaona kutsogoloko ali limodzi ndi a David Mbewe mbali naye a secretary general chipani chawo kusayinira ndithu zomwe bungwe la Malawi Electoral Commission ndi kumafunsa mtsogoleri wina aliyense amene akumabwera kuno kuti azisayinira kuti code of conduct. Mmenemo ndithu muli mapangano amene azipani atsogoleri ndi bungwe la MEC akuyena kuti azikumana pamodzi kumvetsetsana kuti kodi
ayenderere chitsogolo limodzi motani. Ndi zomwe zikuchitika pakali pano. Akasayinira monga mwa nthawi zonse ndiye kuti apite patsogolopo kukapereka code of conduct imeneyi kwawo pa mpando wa bungwe la MEC Justice Annabel Ntalimanja, komanso mbali naye aperekenso kalata nomination papers zimene asayinira kale kumene akuchokerako lero kukhale kungopereka. Ndiye akapereka abungwe limeneli akumaziunika kaye kuchisukuta kuti kodi akwaniritsa zofunikirazo. Ndiye akachisukuta akumadzalengeza papa kuti ayi zimenezi zili bwino kapena ayi ena ndithu aonapo ndithu akwabwezera kuti ayi takakosensoni kwa zina simudakwaniritse. Nde mwambo umene ukuchitika pakali pano. Mbali nayi ndiye kuti otsatira chipanechi kuyimba nyimbo zosangalala kuti mtsogoleri wawo kusayinira ndi bungwe limeneli la Malawi Electoral Commission. Tukamba kuti a David Mbewe ndi mtsogoleri wa chipani cha Liberation for Economic Freedom Party LEFP ndicho chipani chimene iwowa akuyimira. Mongobwereza nkutheka mwatipeza kumene iwowa asankha a Edward Kampanje kukhala running mate wawo. Iwowa ndithu amenera kupereka kalata zimenezi dzulo, koma kamba kazovuta zina sanabwere, ndipo anapempha bungweli kuti adzapereke kalata zawo lero. Nde mwambo kuchitika lero ndikukwaniritsa ndithu zimene iwo anapemphedwa ndi bungwe la MEC, komanso zimene iwo anapempha kuti adzathe kukwaniritsa tsiku la lero. Amene akuthandizira kuti azisayina zimenezi ndi Chief Elections Officer wa bungwe la MEC Andrew Mpesi, ndi amene akumathandizira atsogoleri amene wakabwera kuno kuti asayinire code of conduct. Akasayinira azikapereka kwa pa mpando wa bungweli kuphatikizapo kalata zimene zikuayenera atsogoleri amenewa kupikisana nawo pa chisankhochi zichati kumati nomination papers. Pano amaliza amene kusayinira ndipo akhale kupereka kwa pa mpando wa bungwe limeneli Justice Annabel Ntalimanja. Code of conduct imene asayinira kwa MEC chair, akuperekanso ma nomination papers zawo kwa MEC chair. Zikomo kwambiri. Nde monga mwadangosolo ndi ndondomeko pamene talandira ma nomination paper kuchokera kwa candidate, ndikhoza kulolani kuti mukhale. Malawi Electoral Commission imayenera ikaunike ma nomination paper ameneyo kuti kodi zonse zimene analemba candidate zilimo, zonse zimene timafuna kuti candidate alembe zilimo, kapena pena pake panadumphidwa kapena panayiwalidwa. Tikaona kuti zonse zalembedwa, mapepala amalandiridwa, koma pakakhala kuti pena pake panadumphidwa panayiwalidwa, candidate amapasidwa mpata kuti akakonze mmenemo abweresenso mapepala amenewo. Ndiye tikana kuti mukakonzenso mapepala mubwerese nthawi yotsiriza imene mungatipase mapepalawo ndi 4 o'clock mawa. Izi sindikungoyankhula kwa amene muli muno, koma ndikuyankhula kwa wina aliyense amene akufuna kupikisana nawo pa chisankho, kuyambira pa kansala, MP ndi president. Ngati munapita kukapereka nomination papers zanu ndi anakuwuzani kuti apa mukakonzepo, apa kaonjezereni, apa masignatures achepa kaonjezereni, chonde mawa pofika 4 o'clock mukakhale mapepala amenewo mwakapereka.
kwambiri ngati Malawi Electoral Commission timakhala tikutsindika kwambiri kuti pamene anthu atenga makalata awo ofuna kupikisana nawo pa chisankho azitibweresera tsiku ngati lero lisanafike kuti tiaunike, chifukwa chakuti ngati tingapeze china chilichonse choperewera kapena chofunika akaphatikizire, akandidate amakhala ndi nthawi yokwanira kuti athamange akatenge zofunikirazo tsiku lopereka ma nomination paper ngati lero lisanafike. Tikupitiriza kubwereza zimene tinali na mauja kuti amene tikubweresa ma nomination papers chonde tiye tionetsetse kuti anthu otichitira umboni kuti akufuna kuti tiyimedi pa chisankho. Kansala amafunika 10 amu ward imene afuna kukayima, MP amafunika 10 amu constituency imene iye afuna kukayima, President amafunika 10 mu konsolo ina iliyonse. Ndetionetsetse kuti mayina amene atipasawo ndi olondoladi malingana ndi kufunikira kwake. Anthu ena alonse ngakhala amatikonda motani koma ngati sanalembese mu ward imene kansala afuna kupikisana asayikire umboni, chifukwa choti zikabwera kuno tizazigwira, ndipo tikazigwira nomination imeneyo singadutse, chifukwa ndoti masignature aja aperewera. Ndi chonde anthu onse amene kubweresa ma nomination paper muonetsetse kuti anthu anu alemba olondola. Tili ndi njira ya *2509# imeneyo mukhoza kugwiritsa ntchito kutsimikizira kuti amene akusayinirani inuyo ndi amuwadi kapena constituency imeneyoyo. Mukapanga *2509# pa foni ina iliyonse sizifunika ma units, muloyesa nambala ya munthu amene akuchitirani umboni kapena imene ayilemba pa nomination paper kuti mutsimikizire kuti ameneyodi ndi olembetsa mu ward imene mukufuna kuyimira, mu constituency imene mufuna kuyimira, kapena mu konsolo imene walembapo pa nomination paper ya president. Ngati mungaone kuti imodzi ndi yolakwika, chonde onjezerani poni kupeza wina msangamsanga musanakapereke ma nomination papers anu. Zimachitira bwino kuti pamene mubweresa ma nomination papers ma signatures amene mukutenga akhale odusira 10. Zilibe kanthu kuti pa page imene yadzaza mwapita kuseri kwa pejiko tizazivomerezabe, koma tikufuna kuti mukhale ndi masignature okwanira kuti mukabweretsa tisazazibweze, chifukwa kuti tizibweze kuzapezeka kuti munatakubwezerani pa nthawi yokuti mulibenso nthawi yoti mungathamange kuti mukakonze zimenezo. Ndi kuzapezeka kuti munthu akanika kuyima pa chisankho sikuti chifukwa kuti analibe zoyenereza zonse, koma chifukwa chokuti sanamalize zonse zofunikira mu nthawi yake. Tikukambanso nkhani ya chithunzi, mundimvesese yambiri. Chithunzi musatipase chithunzi chojambulira mbali kapena kukweza phewa limodzi mmwamba kapena kuyima style ina iliyonseyo. Tikufuna chimene mmene makajambulisira mukamajambulisa passport, nkhope yanu ikhale straight kuyang'ana mkamera, ndipo kuti muzoti muli straight makutu amaoneka. Ndinakambapo kuti kwa iwo azimayi amene amafunika avale hijabu malingana ndi chipembedzo sizofunika kuti achite kuvundukula, koma aonetsetse kuti nkhope yawo ikuoneka bwinobwino ndipo akhala straight kuyang'ana mukamera. Mukamatibweresera chithunzicho chisakhale cha maluwa background mwake yayi, tipaseni chithunzi chili background ya white. Zimathandizira kuti pa board paper mukatuluke bwino, mukaoneke oshayina. Tipempheso chinthu china kuti candidate wina aliyense opikisana nawo amafunika kuti mu nomination paper muja asankhe munthu amene amakhala ngati nthumwi yawo representative, kuti ngati kukufunika china chake choti tiyankhule naye candidate, ife sitikumpeza candidate yo, timuimbira nthumwi imeneyo ibwera representative amene musamusokoneze ndi anthu tena aja akupangira umboni aja. Ayi, uyu
amakhala ngati wothandizira kapena woyimirira candidate. Ameneyo mukamalemba dzina lake ngati kungatheke mutipasenso phone number yake. Kali ndi nambala ziwiri lembani zonse ziwiri, kandi zitatu lembani zonse. Mulembe nambala imene mmayiyankha. Chonde musalembe nambala imene simayigwirisa ntchito. Mulembe nambala imene mmayiyankha. Ngati muli ndi email address muyikeso pamenepo. Muyikeponso national ID. Suti mpange photocopy koma mulembepo national ID number ya munthu ameneyo pokapereka ma nomination papers anu. Pano ndayitane apampanda Malawi Electoral Commission kuti azatiuze kuti ataonika mapepala muja mwapezeka chani. Zikomo. Zikomo Sangwani. Bambo David Mbewe amene mukufuna kuyimira nawo pa chisankho cha president pa tiketi ya chipani cha Liberation for Economic Freedom komanso a running mate anu Bambo Edward Kambanje. Commission yaunikira mapepala anu koyamba ndipo mogwirizira zikuoneka ngati kuti zonse zili m'malo mwake. Pachifukwa cha ichi mapepala tawalandira, koma tikudziwitseni kuti commission ikakhalanso pansi kuwunikira kuti tionetsetse ngati zofunikira zonse malinga ndi malamulo zilipo. Zikomo kwambiri. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.